Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memberitahu supaya mengisap pape nggak batuk. Caranya itu mudah, simple banget. Kita itu cukup dengan relax, santai, santai. Kita tenangin dulu ya. Terus kita ini dulu ya. Jangan dulu kita pencet ini. Cukup kita isap sampai 5 atau 4 kali ya. Ya. Empat kali. Nah, terus kalau bisa ya usahain liquidnya itu jangan yang ada nikotin, yang rasa-rasa creamy ya. Atau bisa juga pakai rasa mint ya. Mint itu supaya di sini enak. Soalnya kalau dia liquid itu pakai nikotin, ntar sini sakit, serak-serak gitu. Usahain yang nol nikotin, yang rasa yang nol nikotin, bawa yang creamy ya. Jangan yang ada nikotin. Apa yang creamy atau yang fruity basi nggak, yang penting nol nikotin ya. Udah santai, kita udah relax, baru udah kita pencet ya. Saya jamin 100% dengan cara begitu kamu yang buat pemula nggak bakal batuk. Soalnya ini dulu diisap-isap dulu ya. Jangan dulu dipencet ya. Kalau dipencet, kalau langsung kan kita nggak relax, takutnya langsung di sini ya, langsung gatel ya. Langsung gatel, nggak enak rasanya. Terus usahain juga ya, kata saya tadi, yang nol nikotin, liquidnya nol nikotin. Kalau udah kebiasa, naik aja yang 3 nikotin. Nah, ntar rasanya lebih enak, lebih lain. Kalau buat pemula, usahain yang nol nikotin dulu supaya nggak batuk. Ya, terima kasih.